Kardom nelimen sondrosing rompi. Afrangsi solangdo karbi arat donafan kardom nang pajereklo. Nelipini penangan Facebook hei huyalong nelimen pen arloso alam kia putak nelipan ahok pet kalipin pen nelipan akoy nang kipi lapen non het jong nelipan kedam tang citini pai troksi arni inut soarlo pan colang remdet pusi nelipan akoy nangkar bokpon tu asila bangso Allah nangkar bokpon alam the putak si neli klar dak alam the kupima laso alam the lapen haladak news along kapaklang pon lapen arloso ahematum lam nangkar bokpon labangso alam voy ko ansi ahokma mane ko ansi ahok kalima labangso alam the klar dak nang litum aphanang apachini ji phansi neli non kachisik pon lo asi kechingsi alang litum labangso neli dak news along ketek pon long ateng plotang tela pen dak kejong pon alam the bange kechingsi ke alang tum kipu dak kechok che dopik kechingsi bang ke alang tum dak lam hoy che endet la puta alang tum chipu pon thulo la pen neli phan karbi lamet ami pen kedam tang chitini phai kep arni nang sor pon plot lo pusidak kijong ponto lapen adun thu neliphan karbi cultural society pen nang sor pon plot lo pusi pu ponto lapen neliphan rong pen katjui kolam thitalang litum dak kapaklang ponto lapen rong pen neliphan boycott det na solam thitalang tum kapaklang ponto lapen kedam tang freni phai isi arni ratami kepadu polam the kapaklang ponto lasi la solam ko ansi ahokma nelihin penali tum phan klar dak alam the nang pachini ji phan chisek pontang lo lasi keching sinang litum phan kapachini kang tunga bangke as per FIR dak Bisonat Karbi live and news channel along anchor temporarily alangli nangke claim don ladak arloso alang nemen pen FIR ki pidam bake October 7 arni si ki pidam asila bangso October 7 arni ki pidam FIR alolong ki tokpon atengke kidam tang 7 September arni alang phanne otlang nu kachoklem ji phansi alang ne kapor I na pusialang haladak lam hoy ki pipondo lasi keching si la bangso alam theni le klar dak alam the ki pukang tunga bangke jongsi 7 arni neli la bangso otlang nu kachuma thaji phan kapor I pulotangte alang kupie potsi 14 September mate chitini phai krepli arni anta Bisonat Karbi live and news channel long na encordun bomlang asi ladak penanta ilitum chinik daklo lake angton pen kapachobai alam isi alang li jungjung aning ke hang pen kasonsi alam kichot ate manang litum lang tami Bisonat Karbi live long nang litum 14 September ani nang litum labang so sarsik da lang iktami halaso arni anta alang le dak news na encordun bomlang lapen adun thune leki puji pu bangke engkoira sirkep chiti achiklo mate September achiklo kakrung hansipi apayatum nekulat along wangsi nephan nangkether lapen penangan jume junu nangkang ton lapuson padupon lo asi nangkether pon alam the bangke keching sikela phen lo nephan nangki pu pon keching si alam thekela pulo 20 lakhs paisa nang pinangji kalite arlo soalam ki nang boxi nang nong nang thang nang joji pusi neliphan nang ke therpon lapen adun thu alama bangke pini angbong mate chitini phai engko da sirkep mate 29 September arni ne hem chedamahut kaprek amuni ta tumpen alang tum chelangsi nephan nepranang ende chi pusi nephan nang ke ther parupondo lapen adun thu alang tum freni phai isi arni rong asar ame along laptopta ne hema tuma phan 20 lakhs uthot poisa nang pinang ji pu ke ther ke hap mate ke hang padopon lo nang pipe plotangte hem isi phanta nang plung edji pusi nili hema tuma phanta ke ther padopon lo
lapen an parta dak thang a bisar a pin pen ke chok che lang le pin pen ne hema tuma phanta arenga hu ke pasulo lapen 20 lakhs nang pinangji laso ake therbang padolo lasi lasor ni alang litum isialam theke paklang por bangke ne phan alang ka phirisi ka juidak nang chetong dun dede piposi nang chetong dun dede lo laso alam thelang litum dak paklang pondo lasi neli phan alang litum labangso ame rong asar kacaripon kangni ame alang litum ke padupon la ke phreni phai icr ni sila bangso ame ke padupon lasi neli phan nang ke therbang ke pamo heta neli nang pulo chitini phai engkoi rasir kep mate 29 September arni neli kulat long wangsi alang tum ne phan nang ke ther nang padulo lapen ne phan arlo so alam ki nang bokji poisa le nang pipiti po alam the lapen rong che wang lo tangte pini arnia angbong amat neli phan ne phan nang kenji lap sonta nang ke ther padupon lo lasi labangso nang ke thera joini si neli asapso lahai otlang nu kachumatha mate lahai poisa joine kam ke claim lapen kachipaching no tap kilu kachipaching no atumpen kachipajok je phansi asapso neli hempen angtan dodam nang koklo la solam thebang neli pipotsi dak chitong donde dat baplo tante neli phan rong ke bang lute thang bisar be pin pen jong sin ne hema tuma phanta arenga hu ka pesu lapen 20 lakhs nang pinangji pu dak hin amunit abe pin pen dak la bangso arong along jong sila pusona bisar plo tangte neli phanta ku pisi nang kivi pone la bangke dak anta nang litum chini pon melo la so jok sin neli la bangso melong chitong donde dat lo la pena dun thu la bangso ne hema tuma phan ke ther ke padu pon thua bangke ke bangji preni phai troxi ani mate irui angbong ne phan pusi la phan wan vek nang po wan vek si 20 lakhs poisa ta pinangji ne phanta wanangji kalite hempenar phung eti pusi ne hema tuma phan ke ther ke happen padupon lo laso ajoksi ne hematum kedam tang phria chiklo ni phai ke thomani mate 3 October arni ram hanse lapen kasang bepi aphan alang litum bang ke thom amen pen nilitum aphan aronri law and order aron kalipin pen 20 lakhs poisa nang ke hang paruhum ne phan arlo so alam nang boxi ne nong ne thang nang ke jujipu labangso alam thi aputhak raiko masai khia phan lam hoi pidam datlo nasi isi kamang hu mimi abangke karbi aron kabisar mate karbi customary law aron ateng pen bisar along ke bang plotang te hin amunit awe pin pen ko somsi 20 lakhs poisa dak kadiman unolatum lapen ke ther ke happen hema tuma phan arenga hu kapisu kla kunna aron chikelong ma dak nang litum solang do karbi arat dona tum pusitame laso nang litum munti par sikitha taku ansi aron kichok iglo alang litum ke claim dak alang litum labangso 20 lakhs ke hang mate 1 tarik isi Oktober ani labangso melong nili hematum nili to hemi si atum ta pulo jongsi laso alam jongsi ahok akang sai kenangji pulo tangte law and order ating pen akang sai kenangji pulo tangte nang litum raiko masai khelong le FIR pidam tanot pusini litum hematum ta suggestion pidundo bonta latum kupilo nangka chathake labang dak alang litum nangka chathaka bangke nitum ke police case ke pipe mate lam hoi pidam de nitum aphan 20 lakhs sinangji lapen dak rong penang tum thurap dam dangji laso aputhak salang nitum kipu tangte FIR piposi pidam hai hedet lo latum laso alam thela dak poisa joine 20 lakhs a poisa joine sila bangso alang arlo so pipi positame apia potum dak cerap don pen lapen kaprek ladak nili phan ke claim ke dam nang ke cholang un e atum ladak kacerap don pen alang nitum la poisa joine si ke claim pula dang ta litum klar dak alam thelitum chini pon ondo athema alang nitum non pudam thunang kokpo jongsi kedam tang chiti ni phai troxi ani jongsi nili otlang no ka choma thaji phan kapor i plo tangte nerkep sirkep kep krisi krihini kreketom krepli an kupi porsi alang bisnat kar bilai blong dak nang ke thanwang bomlo lapen as per FIR alang kipu kene ke hangsar lang piklo hem amatta bedet lapen adungarai amatta nang arju dunong le pusipu nitum hem ke chingdum pik nitum adon ke doke lapen lasoni nitum hemi sita do nitum hem tumle kona sikidampo hem si aning wangta nitum hemi sita do erlo lasi labangso ke isi
poisa joini si nangkar bok alam chot la si solang dokar biarat phana salam thek la dak pen pachinik lo lapen alang jong si ahok pet person te alang li troxiar ni alam ke nerkep sirkep alam ama si alang litum lam hoi pidam det nang je polo ronga sarame sita padu nang je polo piposi padu hai hidet lo mate hala dak tarik siar ni me ke padu long mata pulo kes pidam danan tu piposi kes pidam hai hidet lo nilitum kes pidam det apian se alang litum ta sai jok je sinon pi nilitum nemen pen alang litum lam hoi ki pidam na si ladak penan tai litum chin si la ni phai chiti ni phai proxy arni alam ki kupia posit cheklu e jona phile latum lam hoi pidam rong lo asila bangso cheklu e jona phi lam hoi ki pidam pu alu ladak do nangli tuma phani ling paklang eji like hin lo ho alu ta alang litum ki pidam nilimen pen ki pidam fir alu iklo asila bangso alu alang litum dak alang litum cheklu e jona phisi la bangso lam hoi bang ki pidam lo lasi la bangso alam hoi ki pidam aprang nilitum si lam hoi ki pidam pa lo ta nilitum along do lake nilitum ki pidam alam hoi alu iklo la bangke alang litum nilitum pidam det pen alang litum na bangso kisung pen kachipa jokji phansinon bangke la tum lam hoi ki pidam thu chotlo lasi la dak nang litum ta ke matha parsi ki tha la pen non eson alama bangke dak nang litum phan pachini nang kokpo nang litum ka dogo bita chiniklo bisonat karbi live along dak kedam tang kene 15 July pen nilitum bisonat karbi live channel along alang li engkor ason ben pen angklem dono sitami la so arni pen mala engkor ke kali alang phan sapso training period mate ke than la puson padupon lang voi phet pu sitami ruini than det apita alang phan nitum ke kangjin so pen salang phan pacharli nang pethek nang wa joini si karbialam kengkong long pu sitami alang phan engkor asai pek pon lo la pen la bangso alang phan engkor pek pon det pen viewers atum kandak comment nang ki pidun nang litum ta chinik ponon comment lang ik protan ta alang lian news ke tham analong nang litum comment lang dam tami alang phan non amat kane engkor asai bang paklem nang ni alang kaning je jume mi lapen alang karbialam kengkong long karbialam thekpami mi lasi alang phan engkor pipon nang ni pu ajoy ni si nilitum alang phan kidam tang chiti ni phai krip pho arni terminate delo nilitum news channel long pen alang phan engkor asai nang cherap dun nang nilu pu alang phan nilitum isi termination letter parideng lo lapen eson alam the ladak alang phan karbialam kengkong long thek pami mi lapen anparta alang labangso a news channel against aja hok asai ke claim dokok alang jungjung poklana poisa joini ladak labangso news channel phan bidikang limpen dak alang ke claim pon dokok ajoni senilitum kedam tang 15 September ani alang phan dak pen nilitum sor prot lo labangso engkor pen sor prot apisila solam the alang litum kapeklang athama nilitum alang phan 14 anian engkor dolo 15 anian ke pini pen claim nang nilu pu ajoni se alang phan pa claim kledet lo pa claim kledet pen apisila bangso alam ki bangke ke klang thulo apen eson alam the alang tum kipu pon thu do thulang dak lam hoi che endet lo puta konon phi kene aja semer bangke hamphang song atuma phan jasemet bangke dak news channel long kipu pon ke KNCA KAWJF KSL apen KWL hai hui asong atuma phan kapamang hu abidi ke kher bangke la pohin lo nituma bangke alang che endet lo la bangso lam hoi che endet lo alang bangkali pusi che thana pot pusi tami lam hoi che endet protante la case register akupi non anta piposi dokoklo piposi non anta dak kene dokoklo non da case register lang law and order mote non ta law and order ateng pen dak insai po labangso alam ardi ke du kali pu chinisi da Guwahati High Court pen ta niliphan dak niliphan labangso niliphan labangso pre arrest bail mate labangso bail alo niliphan nang piklo la sojani siniliphan nang arrest unidat lo athema alang tumta chini pamelo nilitum ke paklang alu oteng pen alang litum labangso alu ingsai pami silang no ahok tema ladak adai avepu chini a joini sang litum niliphan labangso alu nang pido lapen adun thu lama bangke alang litum labangso alu kipi ne phanang paires dat pen mane ne phan nang pang nang chekjipu akabor i labangso kabor i chun cheda da joini silatum puthot
news channel pen senon bangke kapang dang mate kapre asong tumphan ka cirit kapamang hupen alang tumaphan kaperap tunje phan senon bangke akerap ka chohang sini bangke pudak kangtung KNCA punon hampang song do anatum pusrame nang litum one side amunit kalidat nang litum ahok akang sai so arlo punon sopin so punon kechok chi bang plotang te lake adai dovek lo la sinang litum ta la khailam bang lang tar lip pe menangji athema nang litum aphan ke non la bang solam ki panchot kali solang do karbi arat do anatum ning ka che the par pik do la sila sona por ho nang litum ahok akang sai mate alam bang ko ansia hok kalima kalang mala bang so tar lip pa misi madu akorte ingje mate ke hai pitum busrame cherap chitu donje phan chuning ripon lo lahen lo la pen adun thu nili kapaklang pon thuang tung bangke kijutsi nili lansi pajut pon po dak nili phan ke jong pon karbi lamet ami pen nili phan chiti ni phai kepar ni nang sor pon photlo palam the la so lo kapang dak pon do chita esonalam nang dam nang ladak peta long le la bang so lo ke tok takali ladak ridak tave mate signature tave la pen ladak ke tok pon nang li tumula so lo langji plotang ta nili long do lang ikta mi nang li tum dak ke tok pon do jo tini chiti ni phai acheklo pusikipu chiti ni phai kep arnisi ne phan ke karbi lamet ame pen nang ka pasun pusikipu sita alang litum ame a hok pet kang ni comment tulo alang tenge free acheklo ni phai kep arnisi me kang ni tangte lata kupi koson lo laso laisi mang humimi alam lo lada amatuta aridak ave pen pen seneli phanang sor plot buka pache thang asi laso alam ta chiti ni phai kep kang ni karbi lamet ame tum thang ame ta vela kenili klar tak penang li tuma phan pachini lo thanga meita chiti mane latum September cheklo ke 10 tarik ani ke latum me avi lake isi bua mate la bangke aron repin kapacho bai thek tik alam pusinili dak nang li tuma phan pachini ponthulo la pen adun thu nang li tuma phan kapachini ponthu kang tung bangke ke lam hoi chen dat lo pointe proof nang paklang non lam hoi chen dat lo plotan nang li tum evidence ko pilo niliki pu kang tung bangke dak Karbi Daily News punon Karbi Anglong News punon News of Karbi punon apen kapre kan news channel tum paklang pustam yalang tinge news channel tengke rata joini si ke klem pena pot puatumle chuning ri pustam paklang nang kok pa hokalam na bangke nili ning dukalam tawe sitami lam hoi chen det po evidence ala arlo sopia tum long ta doloma la pena dun thua bangke Karbi lamet ame pen sor protpul tarik ke parni punang litum long evidence doikluma aso evidence ta awe alang litum nili kachini long ateng alang litum ame bangke ingi alang litum pre ni phai kep arni abangsi alang litum kangni sitame alang litum kapeklang pon along ke ketok ke chokche ladak achek loamen ke tok chokche lapen adun thua bangke Karbi Cultural Society pen da sorpon plotlo pusipo lasi comment tu sila so ame kangni mela so evidence doikloma meeting kangni evidence doikloma awe lasi lahaita isi kapacho bai thek tikalam la pen rong pen kat juilo pusipu nilike non nili hem arbung sidulo nali tum chini ta hepo patum nilike rong jota dambom lo rong tum tanang thek long lo lasi hampang song tum aphan mate solang do Karbi arata phan kapamang huwa bidi lake nili la pusipu pon lo la pen ke boycott pon det lo pusipu nili phan la sorong long nang patulong le lo la sorong pen nang boycott pon lo pusipu lasi dak hin amunit rong asar amelong Karbi as per Karbi customary law long hin amunit ave pin pen inut amunit phan adai doma ave ma pu bisar se pin pen boycott unma la solam theta langdam nang lasi la bangke boycott un e dak human rights nili sita do anu tina bang phusita medo lasi la so puthak ta nili nang le to ma phan lam klar pi pon lo la pen alang kipu dak news channel long ka che than ke dak ke than pon ke arta engkoi da hini pusipu sita me FIR long bangke alang kipu bangke kresir kep pusi arta ka che to dak arta do ho alu ke lai hen lo ho dak arta krisir ke mate 19 age belang pusi alang tum la bangso RD ka pe doji pusi la so alam hoilong ka pe pon la se dakan tanang litum munting along tin alang litum kapachu bayalam the dak klang klar dak penang litum thek ponik long lo la se kijut si la bangso alam the klar tak alam the nang litum aphan mate nang pachinik lo kijut si ni likipu kang tung bang ke alang litum aron repen alang litum tangka joini mate nilitum dakpan terminate data fee alang litum 20 lakhs apoisa nang dimano la bangso 20 lakhs apoisa kana kadima nilitum pipe det ajoini si alang litum la bangso asai niliphan nangkar bok chot la solam theke kapachu bai thek tik alam lake
lapen nang litum solang dokar bi arat do anatum pusitame labangso alam the log abang kenang litum manghu nang ne jongse ahok kali kalang pusitame non nilitum ahin penta cash pilo lang litum ahin penta cash pilo non court along la so alam the bang bangke bang insai po mo apor plotang tenang litum ahok pet alam court long pen kapaklang pon alam tenang litum lasi law and order ateng pen ko ansi ahok kali makalang mala insai po court long pen lake apor pen lotang te anutin abang pusitame chinipo lasi kupi po selang tum radaphan abatai kapamang hua bidi ke klema tangka joine lasi radatum nang litum lapuson komane amuni raphan ke claim ke dam ke lang dun un ipen lam karpok poisa joine ke claim lason ka chobai thek tik amunit atuma phan lapuson poisa a joine anong athang chema thathe pinpen poisa a mek kilang a joine ka chobai thek tik alam nang litum manghudu nang ne pusi ka dogowe solang dokar biarat dona phan nelhin pen lam klar mate dak birta kapache thanga puthak nelhin pen lam klar pen lam boy nelhin pen pachini pon iksi nelilam the engton pon ikoklo